I kaunutan a mag-Islam na mag-Islam tanan su pegkamaya. Ugaid na panun i katelen sa kanu galebekan a mawag, amaingka su kamal i kaunutan a penggalebek sa mawag? Ilay nu, amaingka ya embitialan i kapag-Islam na di tanu isali kanu manga taw a bamanggihad i kapag-Islam salkitanu. Enduken? Ikaisa na di silan makalaga mameges kagina di makapapayag silan ka aden kontra nilan a malaw salkanilan. Ikadua, di tanu isali salkanilan kagina aden antu na ya pan pedsambayang i madakel a taw, aden bun matun ka sa penggihad a di bun edsambayang. Ikatelu, amaingka isali tanu pan kanu manga taw a bamanggihad na problema i manggula tanu. Enduken? Amaingka ilen tanu i ganggula tanu saguna. Batia nu i Suratul Maidah, ika-26 ka ayat, ngin i pidtalu nu Allah? Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanah yatihuna fil ard, fala ta'sa 'alal qawmil fasiqin. Nakandua si Musa, ya inisembag u Allah sa kanu dua ni Musa, kagina ka manden ba, tig i Musa, di ku patabanen i namba a manga taw sa ya kubet a di nilan kataban na 40 lagun, yatihuna fil ard, taman sa maantang-antang silan sa linawaw na lupa. Amaingka ilen tanu i kinanggihad tanu na nakaagi 50 lagun, di tanu bun pedtaban. Enduken ka di pedtaban? Intu sabap sa entengan, di sabap sa kitab. Namba a ayatan na Suratul Maidah na tudtulan kanu manga taw ni Musa. Sinugu nu Allah sa lupa nu Palestin. Ugaid na su manga taw na di silan maritiala kagina kinukuk den silan kanu kontra nu agama. Ngin i pidtalu nu Allah? Kagina ka di den silan matu, 40 lagun na kapegkataban nilan, yatihuna fil ard, maantang-antang silan sa liwawaw na lupa. Saguna, ilen tanu, ka minuna pan i kubet a di tanu kapegkataban. Enduken? 40 lagun i da nilan kataban, sabap bu sa satiman a suguan nu Allah a di nilan penggulan. Lekitanu, nakalabi 50 lagun. Enduken? Kena satiman bu a suguan nu Allah i pedsupaken, ka ya madakel salkitanu na pedsupaken su suguan nu agama Islam. Ilay nu ka aden matun antu a manga taw a penggihad. Belu ba sa madadamag na kapeng-duty. Mabantangin tanu a ginawa nu kapinasya ku. Pepatay-patay peng-duty, belaseg i mata ka di pedtulug, enduken? Jihad, di papulupen su kontra. Pakulag ka i kakuita nengka. Enduken? Di nengka papulupen i kontra na agama, ugaid na su adat a kontra nu agama na dikena lu sa kapitbahay nengka bu, ka aden antu kanu kuan. Enduken? Pedsambayang intu ya kontra. Amun ya urut jadi pedsambayang. Tarikaro intu i kontra, babay na kontra, ilay ka i babay na Bangsamoro ka aden antu a wata ni kumander bun i tarikaro. Nasugat a virus. Nia antu paganay a pembitialan sia kanu bamanggihad. Entu ba di tanu kailay i kapag-Islam kagina aden matun ka atawa ka ya kararakean sa penggihad na silan bun i pedsupak kanu Quran. Ilay nu i saguna. Paganay pagkalidu sa ginawa i pembunua. Ka ya pembunua na MILF sa MNLF, MILF, MNLF. Galidu i ginawa tanu ka manga Bangsamoro i pembunua. Ya bu kapembunua kagina embiraya sa faction. Guna pagiseg, aren matun saguna MILF sa MILF. Ngin a high-tech saguna kapembunua, ya aren high-tech menem saguna MILF sa MILF. Pendalil si commander, pendalil si commander, inanggula, antang-antang su marakel a taw, ka di katawan u entain i penjihad a tidtu, ka uman i isa bagusal silan sa kanu Quran. Mari niya ren saguna, ha? Ilay ka pan, maipunta sa penjihad ku. Baik, kena na nila. Matutuloy aku makuli. Pamakasakit ka commander. Nakabisto aku. Nakapag-install sa patkat. Pendarekonan sa pamagetan na manga sibilyan. Maitu nakapisto na naka-install. Tuge na pelu ka sa Davao. Di makatikam pisto. U aren bu akel nengka na ya nengka papegiren sa penggulan nengka na da papegkayan ka ya tabia seka bun, enduken? Ngintu ka pegkukumander ka, nan sa area nengka na pegpistol ka, ya nengka ipakila sa manga taw i matag ka besen pegkumander, di ka ipegkadir ka marakel a taw. Ikadua, matag ka pegkukumander, da besen kontrol nengka kanu area nengka. Ikatelu, di nengka kasaligan su manga taw nengka. Mapia pan u lu ka pawang sa Davao, area na kontra nengka, ka di ka makatikam pistol, ngin i maana nin, ya nengka kasaligan i area na kontra nengka kumin sa kaneka. Ngin pan i problema? Wala ba nutu ini manga aso. Sir. Inamba. Inamba. Nan su manga taw i kuana. Kontra na ito. Kaya na Bangsamoro. Nan su manga taw i kuana, Europe. O nangin ka babalin ka du ka di nu kakayanan. Aku na kababalin tu ini. Kagina di nu kakayanan. U ya menem madtalu i sir. Ngintu? Nan i manga sundalo, manga bago tu kali ko bagna. Amaingka pagidsan na Bangsamoro i paambusin, amaingka sundalo na magna, amaingka mambe mele tanu sa penjihad, isa na ginawa ku bu, apia isa pila kali ku enggan sa penjihad. Kaya. Ha? Materi sini apa sa penjihad? Sia tu menem pembitian, nia ba i kapagkag-Islam antu i ikaisa sia ku penjihad. Ikarua di kag-Islam i manga taw bani sabap sa kami pamendakwa. Sabap menem sa kami. Jadi kami ni aku, teori itu apa sa kami teori. Bukan. Marakel sa grupo na manga ustad saguna, marakel i grupo na penjihad, uman i solo sa na penjihad, aren ulama nin, aren ustad. MNLF, aren ulama, aren ustad. MILF, aren ulama, aren ustad. Freedom, aren ulama, aren ustad. ISIS, aren ulama, aren ustad. Ya, ngunan tu ba, penggamit tanu sa dalil sa Quran enggu hadis. Inanggula, benal su kinadtalu nu Allah, yatihuna fil ard, maanteng-anteng kanu sa liwawaw na lupa, taman a di makakamal i Quran enggu hadis. Enduken? Di tanu katawan u entain i bagunutan tanu sa kanian, ka uman i isa, kuya sempit i kapendalil sa Quran enggu hadis. Ino ba? Bali pat ka grupo i manga ustad, ha? Aren pan i ikalima. Ni. Ustad Terol. Na ngin i ikanem a grupo na ustad saguna? Marakel kay. Aren manga ustad patrol. Amana kagina antu. Dua timan ba? Ito pa dua timan. Madakel i grupo na ustadz saguna. Tabia makasapulu. Ha? Maya tu menem i manga grupo na manga taw a di kakataw. Taman sa nakagaus saguna i kinagkakataw sa aden antu, ya mapagel i kapendakwa na isa, kapetiran kanu kapeden a pendakwa. Di ba? Kagaus saguna sa ya ba pendadakwa ya i di kakataw. Nduken? Kagina lu tanu ba gailay i dikena besen ya kahanda nu manga taw a pendakwa, tabia makasapulu, tabia papedsabuten su madakel a taw. Nduken? Amengka ya nengka kahanda papedsabuten i madakel a taw, amengka aden pakangguna na kaped nengka, di ka den bagumbali sa tila. Nduken? Kagina su kagaga nin antu a di nengka kagaga, sukul ka sa Allah ka sekanin pan i pakagaga. Ikadua, u kandatan ka i kaped nengka na ngintu kaumanan su kapangimbenal nu madakel a taw kanu Allah, atawa ka ya pakauman sa lekanin na kapegkategas a pamusungan, ka maya sekanin ba i mamagayun apia manga taw a migkakataw na di mamagayun. Na ngin i ikatelu? Di bu ka-Islam i si tawan. Ikaisa sabap sa penggihad. Ikadua sabap bun sa kami pamendakwa. Ikatelu sabap menem sa kanu manga kamal tanu. Upama bu ka aden akal u kamal tanu. Saguna man antu a timpu na mas mapagel i lekanu a kanggihad sa kapa-Islam kanu taw kumin ku manga ustadz. Sekanu a manga kamal, mapagel i kapa-Islam kanu manga taw kumin kanu manga taw penggihad. Nia bu i makasambi-sambi a mic. Ino, umana bu ka su kamal ka mapagel i kaipasay sin pidtalu a kapapagagama kanu manga taw pegkamalan nin, ya mapagel i magaga nengka endakwa na lawanan ka pan kamal su penggihad. Nduken? Amengka seka i meges kanu pegkamalan ka sa entain i di edsambayang sia, insya Allah magilaya ka bu langun a taw ba nan a pegkamalan ka makadsambayang. Ugaid upama ka ilay tanu sa Ramadan, aden manga kamal. Imam sia ka pan. Tanuri ka imam ka ipakandaru i masgit a. Ka ordara-daru lita. Entain i enggiama samba, entain i tarawih samba, ipapulis. Alhamdulillah, kamal. Ari di pan ka sinupul ka sa suguan a Darul Ifta. Ugaid a ya ku makitsa saguna na rilakam sa masgit ka gapakay den a pedtarawih. Ngintu seka a kamal, ka pamagigisen ka sa ipapulis nengka i taw a edsambayang? Ngintu saguna, matikan ka bun sa ipapulis nengka i manga taw a di pedsambayang? Atawa ka ya nengka bu katawan mapabilanggu na taw a pedsambayang, su taw a di edsambayang, di nengka matikan mapabilanggu? Nduken? Seka bun a kamal i pagampaganayan a mabilanggu. Ugaid a saki midsukul ku sa Allahu Ta'ala sa nia sa puluan. Katawan nduken? Ilay nu a. Kanu April 6, ha? Aden midsa sa laki, Ustadz, tinumawa ku, Ustadz, da ka buluk ka mabinasa ka. Nduken? Anniversary. Sobra na, kari di pan ka. Buya ka kun ka sa. Kauman ku mailay i manga post anan na indua tanu si Ustadz Zagir. Di ku pakulian su mata, su pamusungan i pagulian. Nduken? Balasan kanu Allah, di ku katawan u ngin i ipamayad ku sa lekanu, kanu kapendua nu sa laki, ya ku bu makamayad sa lekanu, a pegugun, taman kanu manga lukes u pagelepen nu Allahu Ta'ala sa surga. Allahu Akbar. Kagina ari di pan ka aden pun besen manga taw gagagawan. Kanu April 6 ba antu, na kagina paganayan intu kinapagarapa ku ku manga ratu. Ugaid a alhamdulillah, ka ya nin na resulta pagampaganayan a datu a nandakwan ku, inagram ku i aden na pantiari ku lun, ka isa a napantiari ku lun na di den mapakay a endagan sa makalangut sia sa lu sa buluan. Alhamdulillah. U saki bu i tayu santu ba, aya nana ku. U ya bu semapay sa kapendagan na makalangut i pamenggihad, mabanutu sa sundalu, katinan kan. Pira guna su ya den sinemapal su kamal, ilay ka, kanadetan su madakel a taw. Ngin i maana nin, sabap ka kapir i madakel a taw, sabap kanu kamal a napesen. Kadua na paganayan ku niya ba buluan a nakinegan ku sa datu. Sa tig nin, entain i matay a bakla? Pero, mari aku antu nakineg a dala den bakla. Kami bakuit. Na okay menem kagaseta sa pagabi. Inimbita aku bun su mayor. Mayor, ingat ka. Ka niya sa kami bakuit su manga bakla. Lagi-lagi mamasuta ku na intu mapantanga. Enduken, amaingka pedtalun tanu bu a panagigilen tanu bu i kapembitiala sa agama, ngin i resulta, emban baganteng-anteng i mata, utak a manga taw a niya. Ugaid a ikipembantangan ku, kapasangan. Enduken, sakit ka di pumata. Bagu pa menem a. Nakapati aku na. Kuwan pan di sa gira na. Kau nagaga na datu sa buluan, magaga na ibun siya. Kuna ku bu na naka-10 ka minutos, kau di kapembitiala ku sa kawag a kapegkamal minuli. Aduh, men kamu, patigi na punta ku ike. Dah, ginawa na katinawa ku. Katawan i agama a pembitialan su mereka ini. Enduken, amaingka imbantangan ku na kanu manga taw a pakikineg i aden antu kalipungetan a. Ugaid a di ku imbantangan su Allahu Ta'ala i malimet. Maya ku tanu sa kanu bu i malipunget. Enduken, ku bagimatayan aku nu, alhamdulillah. Enduken, ari di pan kay di sikira kunu sa surga. Bangimatay su nagitung, insya Allah, matay ka bun. Lu ta bu magilaya sa kay kamuli. Ibran. Kagina ka maitu na saguna ngin na anniversary na Quran. Anniversary na Quran. Idsa ku sekanu muna. Pira timan i ngala nu Allahu Ta'ala? Apu na manga taga. Ngin i ngala na umur nu Nabi? 63. Magidam muna i 63 bu 63. Narayaman tu palibasa tau niya. Enduken? Basa tau, aden bun basa tau. Basa tau i gamiten tanu. Enduken? Amaingka kalipatanan tanu i basa tanu ba niya. Sabap sa di tanu den pegkuitan. Ya tu pan di kalipatanan i agama a di tanu matag kasabutan, ya tabia pangagian tanu. Magidam muna i 63 bu 63. Bali siya punggu siya i ngala nin. Insya Allah. 63 i umur ni Muhammad. Takep ka 99, takepen sa 63, a namba i uyag-uyag ni Muhammad, pila? Gamit ku sa cellphone. 160. Pila? 160. 99 times 63. Apa beda sabutan, no? Pila? 6,200. Su Allah a 99 i ngala nin. Si Muhammad a 63 lagun i umur nin. Su Allah minenggay sekanin sa Quran. Lu na kapawan ki Muhammad, a ya nin kadakel 6,237 ka ayat. Tapi ana, nakadsukuba su ngaya enggu su tinenggan a mama. Tapi ana. Ngin i taman a kapia na Quran? Ngin i pinakamababa a sura sa Quran? Suratul Kawthar. Telu ka ayat. Ugaid a matag a telu ka ayat a madakel bun i numpak dengan. Subhanallah. Satiman ba anan a sura, you know, satiman a sura ka Suratul Kawthar na apia intu siminaran lu sa liu na inged. Sia tu bu siminaran sa liu na pada tanu, namba na ya bi 400 i mu'jizat nin mamakagit sa namba a sura. Ngin i ikaisa? Inna a'tainakal kawthar. Ra i kulimpu sa na ayat. Fasalli li rabbika wanhar. Ra menem. Inna shani'aka huwal abtar. Uman makaayat a ra. Ikapila i ra sia sa alipan? Alif, ba, ta, sa, gim, ha, kha, dal, zal, ra. 10. Ngin i inisugu? Fasalli li rabbika wanhar. Kapagkurban. Kanu i kapagkurban, ika-10 menem kanu ulan-ulan u Zulhajjah. Ha, yan wa. Sige, ha? 10, 10, 10. Ha? Na. Apiya na makagay. Inna a'tainakal kawthar, fasalli li rabbika wanhar. Wanhar, kagkurban. Kanu i kagkurban, ka-10 sa Zulhajjah. Apia titik i nan tu, bilang ka, inna a'tainakal kawthar, fasalli li rabbika wanhar. Kayanin ku masa wanhar, ika-10 menem a titik, su titik u nun lu kanu wanhar. Ngin i ikapat a makagip? Ra, ika-10 sa alipan. Pila ka sura i Qur'an? 114 ka sura. Iganat sa Fatiha taman sa Qul a'udzu birabbin nas, pila timan a sura sa Qur'an i ra i kulimpusan na ayat nin? 10 ka sura. Suratul Maidah, Suratul Hajj, Suratul Luqman, Suratul Shura, taman den sa Suratul Kawthar, ra i kulimpusan na ayat nin. 10 ka sura sa Qur'an i ra anan i kulimpusan na ayat nin. Enduken? Kagina su ra ika-10 bun sia sa katundug-tundug u alipan. Di magaga Qur'an. Wara mu siya belak pole isulat ta inna a'tainakal kawthar. Pila timan a huruf i inusal nu Allah sa namba a sakaayat? 10 ka huruf bu. Alif, nun, ain, ta, ya, kaf, lam, waw, sa, ra. Fasalli li rabbika wanhar. Bilang ku pila timan i huruf a inusal nu Allah. 10 timan den menem. Inna shani'aka huwal abtar. 10 ka huruf den menem. Entain i makagaga edtalu? 10 ka huruf, 10 i langun a kulimpusan, ika-10 bun i inisugu a penggulan kanu kapedsumbali sa Qur'an. Bilang ta menem a pila ka kalima. Inna a'tainakal kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. 10 timan den menem. Entain i makagaga edtalu sa namba i kapia nin? Ya nin maana, Qur'an, di ka den malidu i ginawa nengka u namba i pangagian nengka, i sabap nin saben-sabenal i Qur'an na kadtalu nu Allahu Ta'ala. Ya sia problema sia sa lekita, ya marakel endu pangagian i Qur'an na minatay. Ku minatay punega inubay sa Qur'an. Wala bu aken kayu ka sa tulik i kay minatay a. Ku bibiag pan karibu tulik sa Qur'an, di ka bagubay sa Qur'an u minatay. Ka endu pan pedtulik i untang a wa kami. Katanu. Mapia benal i Qur'an, ba makamambitiala taniya u Suratul Kawthar ayat 400 i mu'jizat. Makagip. Wira di tau magagambitiala kagina ya mapia benal na kasulat. Na namba i pinakamapia a pedsiminaran a tau, Qur'an, enduken? Kagina endaw den i kataw nengka sa mu'jizat a Qur'an, namba ba kanaisegan i kapangimbenal nengka kanu Allah Ta'ala. Ini Qur'an, aden pan pira mu'jizat a taw ku sa lekanu. Kinayawit nu Allahu Ta'ala sa natawaffayannak. I maana na natawaffayannak, kaimatay nami sa leka Muhammad. Nakapila nayawit sa Qur'an i natawaffayannak? Nakatelu. Endaw? Ikaisa na Suratu Yunus. Ikadua na Suratu Ra'd. Ikatelu na Suratu Ghafir. Da den kapapauman i natawaffayannak. Na amaingka